FM. Yeah, yeah, yeah. Laot uch heure, Kronkel. Dankjewel, Dick. Hallo, hallo. Goeiemiddig, Kronkelare. En goeiemiddig, ózze nuje jeugprins. Of Fem begint 'm al te feliciteren, zal ik ook maar doen, hè. Hey Remco, mooie naam. Gefeliciteerd. Hey, zo, Kronkelare, ten eerste bedankt dat veer hie ós gezich moge laote zeen en dat veer hie veur uch moge gaon optraeje. Veer gaon ein aantal nummers doon. Natuurlik, hè, de nummers zulle mesjien nog neet bekind zeen, mer dat maak neet oet. D'r is mer ein ding hiel belangriek en dat is dat veer allemaol gewoon mitsjpringe, lauw polonaises. En dan kump 't allemaol good, toch, Fem? En gewoon ein bietje doon alsof. Dat kin ouch helpe, hè? Dan wirk 't altied. Jao? Veer gaon dalik beginne mit ós ierste nummer. En dat ierste nummer is metein ouch, jao, ós nuujste nummer. Zo kin ich 'm neume, hè? Jao. 't Nummer wat veer dit jaor höbbe oetgebrach, jao, en doorgesjuurd nao 't LVK. Mer jao, helaas is dat neet zo moge zeen. Mer dat wil neet zègke dat veer 'm neet kónne bringe. Dus veer gaon gewoon metein beginne. Jao? Ich zou zègke, start d'r mer gewoon in. En jeugprins Remco, doe mós metein ein bietje tempo make. Dus kóm, veer gaon metein in ein polonaise. Jao? Gaon veer dan mit beginne. Is al klaor óm nao hoes te gaon en al bis se ech van plan. Bis emes meug nog eine mit de jas aan. Nog eine mit de jas aan, jao, nog eine oet de kraan. Nog eine mit de jas aan, de vastelaovend is gedaon. D'r nog ein reksje staon, dat is zo gedaon, want d'r riep emes spontaan. Nog eine mit de jas aan, dat is de vörrige lètste van de baan. Hey! Kiek op de klok, 't is al laat. Of die jas stóng bie de deur paraat. Nog op de oppostrunk, de knuip van aaf. Want vandaag dat woort gister, dus mörge is vandaag. Aan de hoes gaon zeen ze neet van plan. Allein nog eine mit de jas aan dan. Jas aan dan. Jas aan dan. Hey! Nog eine mit de jas aan, jao, nog eine oet de kraan. Nog eine mit de jas aan, de vastelaovend is gedaon. En nog ein reksje staon, dat is zo gedaon, want d'r riep emes spontaan. Nog eine mit de jas aan, dat is de vörrige lètste van de baan. Hoi. Vastelaovend óm, ich veul de jas. 't Zeen de rits van Luc, nou, väöl succes. Ich veur die tesje, nou, wat bön ich toch ein show. Is 't bökje nog gebleve van de garderobe? Veer mótte wachte op de lètste jas. Dan kump nog eine mit de jas aan pas. Jas aan pas. Lekker, jónges. Oké. Nog eine mit de jas aan, jao, nog eine oet de kraan. Nog eine mit de jas aan, de vastelaovend is gedaon. En nog ein reksje staon, dat is zo gedaon, want d'r riep emes spontaan. Nog eine mit de jas aan, dat is de vörrige lètste van de baan. De man mit de hamer ruit zich veur de kop. Hae sjook door de lètste de verkeerde veur op. Kóm mer zakke. Eine mit de jas. Jao, lager, lager. Jao, nog eine oet de kraan. Mer nog ein bietje mieë door de knieë. Nog eine mit de jas aan, de vastelaovend is gedaon. Kóm springe! Nog ein reksje staon, dat is zo gedaon, want d'r riep emes spontaan. Nog eine mit de jas aan, dat is de vörrige lètste van de baan. Nog eine mit de jas aan, jao, nog eine oet de kraan. Nog eine mit de jas aan, de vastelaovend is gedaon. En nog ein reksje staon, dat is zo gedaon, want d'r riep emes spontaan. Nog eine mit de jas aan, dat is de vörrige lètste, vörrige lètste, vörrige lètste van de baan. Yeah! Wat ein enthousiasme.